yawng ngwi pyaw kabu gara wunli lu ai nhtoi rai nga u ga law, ngu nna kabu hpa mungga zinghkri byin ra kaw na bai hkalum shakram dat nngai law. Dai ni anhte hpe jawm na la na mungga npawt chyum ga gaw, Pru Mat Wa laika daw kaba 23 kaji 19 rai nga ai. Na a i hkauna na shawng nga ai nsi nai si, na a Karai Kasang Yehowa nta de nang la sa lu na rai ndai. Bainam kasha hpe kanu a chyu hte hkum shapyaw ai. Mungga ga baw hpe htung lai kata na makam n rai u ga, ngu ai re. Ndai chyum daw hpe daw lahkawng hku matsing la mai ai rai nna, jahtum daw hpe shawng tsun mat wa na re. Ndai hpe anhte kanu a chyu hte hkum shapyaw et, ngu nna hti shut shut rai nga ga ai hpe mung, chye na ginhka da shangun mayu nngai re. Nambat kaba langai, bainam kasha hpe kanu a chyu hte shadu shapyaw sha sha re htung lai a hkam la masa ni? Ningmu langai, moi shawng de Hkanan amyu masha ni gaw hkai nmai ni hpe hkai jahkrat sa wa na shaloi, hkai li jahkrat poi ngu ai galaw ma ai hta, bainam kasha hpe sat nna, kanu a chyu hpe shup bang rai, jawm shadu sha yang, lamu ga sau mung grau kaja wa ai hte, hkai nmai ni mung grai si mayat wa ai, ngu hkam la ai htung lai hpe Karai Kasang gaw Israela masha ni hpe dai zawn re htung lai hta n chya pa, n hkan sa, n hkam la lawm shangun mayu ai lam rai lu ai. Ningmu lahkawng, Yuda masha ni bai rai jang gaw, hpa baw ashan mi sha tim, chyu hte shan galoi n mai kayau sha ai, ngu ai, lu sha hte seng ai hkang da ai tara nga malu ai. Ningmu masum, garai hpan da ai shingra tara ni gaw grai hkrak grai kaja ai hkrai re ai, dinglun shara hpa n nga, dai majaw, kanu a chyu dwi hpe mung grai hkungga manu shadan ra ai. Hpa majaw nga yang, kasha ni hpe asak jahkrung ya nga ai gaw kanu a chyu she re majaw, asak jahkrung ya ai chyu hpe si htum shangun ai kumla hta jai lang ai gaw, Karai a shingra tara hpe ninghkap gumlang ai lam re, grai sawng grai zai mazut ai lai re majaw, n mai galaw ai, koi gam ra ai, ngu ai hkam la masa ni rai nga ai. Nambat kaba lahkawng, lam shagu hta Karai hpe ning shawng dat ra na lam, ndai gaw, Chyum ga a shawng na daw hpe tsun mayu ai re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 11 hte 12 kaw na mungga hte maren, Karai Kasang gaw nsi nai si ni yawng hpe prat janat htum mat ngu n nga ai li rawng ai naimam chyakai ni hpe, shi nan hpan bajang da ya nna, yawng kaja sai nga, masat shagrin da ya sai, dai hpe htaw law le law nga nna, ginra htung lai masa hkan let, tinang a machye machyang atsam dat nna asi si ring wa ai re nga, hkam la ai ni nga ai. Dai hku n re, hkai nmai ni gaw, ring tsawm wa ai lam mahkra, ngai hpan madu hpajang shaman ya nga ai majaw she re. Dai majaw ngai hpe shawng dum let, ngai hpang de shawng la sa wa mu, ngu ai lachyum masa rai nga ai. Hpang jahtum, dai ni anhte myit sawn shachyaw yu na lam, anhte buga ginra nkau hkan gaw, April htum me praw ai hte, hkai nmai hkai jahkrat bang mat wa ra sai re majaw, hkai li ni hpe nawku jawng de la sa nna, laban nawku kaw nan akyu hpyi ap ai lam galaw ai ni nga na re. Akyu sa hpyi hkam la nna gaw, nta du ai hte du sat 12 kap ai, shata hti lai kap ai galam yu rai nna, gara nhtoi hta hkai yang grau kaja na i? Bainam nhtoi gaw i nga, du sat nhtoi bai lata re lam ni gaw, bainam kasha hpe kanu a chyu hte shapyaw ai htung lai masa hte bai n bung wa na ga i ni? Nhtoi lata ai lachyum masa gaw, Yesu hpe tam ai lam sha re n re i? Hpa majaw nga yang, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 8 kaji 12 hta Yesu gaw, "Ngai gaw mungkan ga a nhtoi re," nga nga ai majaw, 1 Korinhtu daw kaba 10 kaji 31 hte maren, hpa mi galaw law, Yesu a hpung shingkang dan hkum na matu galaw let, Karai Kasang a chyeju hpe ning shawng dat shakawn kungdawn nga na lam she grau ahkyak madung rai nga ai re. Dai majaw, hpan da Madu hpe kamsham let, akyu hpyi ap da sai hkai li ni hpe hkai da nna tu tsawm wa ai hte si ring wa ai she re majaw, kalang dat hpan Madu hpe ning shawng dat let shakawn nga ra ai lam rai nga ai. Bai nna, hkai n mai sha n re, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu nga ga ai hte maren, anhte kawa la ni mung jet greng ai myu li hpe Karai Kasang kaw shawng akyu hpyi ap nna gat hkai sa wa ai rai yang, reng ai, greng ai, zeng ai, ningbaw ningla kaja law law hpe shangai shaprat la lu ai hte, Karai hpe shakawn ninglaw lu na rai nga ga ai law, ngu nna ndai mungga masa lam ni hpe woi myit mang ai lam rai nga ai law. Grai chyeju kaba sai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Hkying dan shagu Madu gaw grai mai kaja, ngai sak hkrung ai nhtoi yawng hta, mungkan a laru, hkaleng ni a labran, Madu hta ngai shim nga lu ai. Come on! Madu gaw grai mai kaja ai, nye a sak hkrung lam sakse rai, nye a wenyi myit masin hkumhkrang yawng hte, masha hpawng a man Madu